rasa khaganang Lokothom belai-belai hambai Buskangni Phainani 14 October 2022 Salmario Khumulwngo mega mass gathering sengjoto palbaksakai thanglai sengjoto palbaksakai sini fan no phonoklainai sengjoto tiprasaro mega mass gathering go Phainani Father Hastini Meghalayani sini CM Karnat Sangmasar bonobo sing palbaksakai lamsogai sing bonobo phonoklainai sini tiprasani fan Bor Phai sini tiprasano nogai sini tiprasano hamzage obosini bagi palamena koksanani untung oma haikenyo sini o jagao mega mass gathering go tikrata tiprani awas no tislani bagai sing thanglai tomo phadi ingai sing ojro joto tiprasa sing khabaksake sing oro kono pati nita wan chubi oro onka sini ha hayake ba dofano narani bagai Ostra Rokhani bagai sini Buskangni salni bagai sisengo mo coba o Phainani bagai maya ganang tiprasa sini bubagra sini bagai khai tomani sini bubagra sini bagai rangpusha khibui sakni kolom bino khibui bini sak hanya kosta ke phano bo khai tomani bagai singkini omsujara sokpaja bini bisingtinyo singkirata tiplen manani engthong bini bisingtinyo sini pogrok bilia hai jagao kok sajanani untung dati manani untung sengkai sano nanango omong ka thansa o thanchani maritinyo sini kira dati brando mannai sini bagai ok sajanai bilia hai jagao amon bagai phaidi seng orai fore injawoi agini hai injawoi seng soto khabak sake seng thanchang lainai agini binose kubangma pati khilaika kubangma khilaika kubangma no rangpusha hamzage musno hamzage khaileka phaidi ojorao sengte amhaike tomran liya ojorao ongkha sing khabak sake sing thanchage sini ha te sini manthai sini tongthainya sing sanmani se sing tongmani jaga amo phano tabu phano sini mumbai rikhu abono sing sini mungkhanya ni bagisi sini o giradati plan joba o mega mass gathering oboni joba se takoke song mini tongthai mini nok mini nukhung tongmani tabu phano mini mumbai inyaku mini takhu mini bukhuk tongmani tabu phano obo mini takhu inyaku oboni bagisi o girata teklen joba oboni bagisi o mega mass gathering khlaisago oboni bagisi bubagra thuya saya kare Father Hastini minister no tui bini phunonani klayo bini sagni rang pusabai bini sagni kuti rang lag rang khilui amsik din sini tiprasan bai khai kamani omo joto mini ani bagisi sengpuji thaiklayo omo bebak sini sagbai thani sini bagisi khayo bubagra bosi bini sagbai thani bagi wansuke bo kubang ma jagao bo aram ke es klai bo tongoi mano dini bo hai oti prahasteo gurui dini CM phanom thum dini bubagra hai rangpusa ebuni dini bubagra hai phano bo tiprasangai tiprasa thuyingai dini tiprasano khairokjagoi nogoi mokoli mukri klai sakni kolom tibai kosta khaimani rangpusano khibui minani bai khaimani belai ke thagaham sinima yakni tiprasara no ani obono kono sungbo wanchukta klai Buskangni sini Buskangni somoni bagai Buskangni generation ni bagai sing tamu khlai klanai omo mini ani thani se takope koksang sing tei busuk se bunyi tolawo bunyi kosto tomai hadi ingai sing joto palbak sake omega mass gathering go khumlainai sing joto sini jani amsai jani parani jani kamini sing palbak sake selah buri sini joto ipso hadi ojaga wasing joto sini time mote kumbui semua jaga punugi nilainya o mega mass gathering no Agartala mega mass gathering tamu Kotor Khumulwngo mo sini o CM korno chagmano sini bonobo punugi nai sini tipra sarok busuke khai gari sagya khai borok sagya khai